Dilay alongkari bi jutang asong atum kari chome kedeng pong. Pening ke summer vacation awe jakhongpo chiklota than bang atumlo thanangji. Amlukhi LP school along ta sishu mela kapadopon. वो सिग्निफाई थमके बरनी दिलाय along kari bi jutang asong atum kari chu ajai mek kedeng pong. Muning ke kari bi resonim sorong aje sertalina sengkan iglu. Lasike dam tanga por kari bi resonim sorong aje kibida madim an kari bi jutang asong atum kachi humrida majai mek kedeng padupon bomlu. Lasom se ke dam tang harukre serkebra tokner kebra hinia ningkan. Ingdeng nerkep kari bi resonim sorong aje dilay along si paman ponlu. Lasot kache paduk dun atum mate tirika maklembang atum apan kachuro ben kari bi jutang asong atum kari chu ajai mek paduponlu. Lasome dilay Joseph Terang Memorial Hall along si paduponlu. Jai mek along kari bi jutang asong ami pu Chandra Singh Kro iam Surjo rong par KJA akong chen bang bida sing rong pi pencheng lok atum tame chetong news desk report Malong News. थान बंग अतुम फान इसिया बिरता आरजीवेक थाला सो बिरता पिनिंग के समर वेकेशन आवे थान बंग अतुम समर वेकेशन दोजी पुपेन आसन सन जोंगजों असाय काचिक्लेम जीपू माथा पुलोते माथा नांगनेलो आथे समर वेकेशन आवेलो जखोंगपो चिक्लोनिफाई सिपेनिफाई थमके बांता काया तेंगलो थानांगजी आथे चार्ली हेम इंग हाबलोंगले लासोलाम इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल डिफुपेन पांगदाक पन तांगलो कारिब्यांगलोंग लपेन निजांग कारिब्यांगलोंग डिस्ट्रिक्ट हिनियालोंग के दोआना चार्ली हेमता थान बंग अतुम काया तेंगलो थानांगजी bonta lower primary atuma phan kali ingdeng troppen ingdeng kep ana atuma phan silo thanangji lapen jesimet science mathematics english subject si than pon nangpo laso sai ke deng nang kok ke dam tang gonot sob lapen metric asarlang ke mi par pia joksi lason ke deng lopus inspector of school atum pensi than pachini pon news desk report Malong News. Jakhongponi phai siarni amlokhi LP school alongta sisumela kapadopon ada porphai kri sipen charli hemkelanga me mate SMC me phu on teron pen me cheri ponsi me pang chengpon me along SMC klembang doan mothers group than bangla pen charli osomaratum chetong runsi me mesen pen pachunpon me along klim somaratum pen kilun kekan hirjir ki hirje paklang ponsi ningarong chipipon me along toklang aputhak stamia sonson bidisore chepa choipon lapen osomarato phan charli hemnang toidin wernang jiputa SMC lapen than bang atum pen osomara pia po phan kachunungri padopon anpar ta wo signify thomke berni asonson kachipatia jame kedenga potanong e pajirpon lapen amlokhi LP school SMC ar puchelar depen ke charli hem kaching thur theglong loputa than bang atum pen chepatimo pon lapen em surjorong para pansta kachuro chepajirpon news desk report Malong News. Kroni hang ambulance bu keso kelang ke ponagari awar sai kang pupon birta ke me radaphan jakhongponi phai ke thamarni pen ke kroni hang ambulance long ikpo labangso ambulance ke ajo anarlo tawar sai dopo ajo philo ambulance awar sai kelong ji aphan 640413335 kalite 9394761977 along humbrignon labangso ambulance arlo SC 2xg lapen oxygen awar sai ta 2xg manja pen indri teronang kilo abirta Malong News. Litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta.